Здравствуйте, Ленинге, шу канал Инкоко Видео. Автика кера лафи, какера лафи, куркурисы. Автика кера лафи таро тримбуки. Мы чакали да почала козум бирши ситу, да века пралопе баста. А что стало лако? Тари. Какера таро триньек. Очигледно тари ми врада, какера лафи. Дуито, таро удара се управляла куркуру удара, значи те си кафти ми ге суеву ти, а ракли му решение со сине, своде си се ало сар. Им трето таро ово градо на шалмико во куцу, значи, или бут време ва кирген нешто мога во тоа кирав. Хем, акала моментална сегашна не се ве ситуација со де си не напе, пенао, хајде, окей, прилика баш нешто те во кирав. Мера се ми си нама, хем, агер. Окей, прво, и брада. Сидема по бари брада, хем, макана, очигледно и на нема. Prvo svo mogim te kjera fuke mogim normalno ti kalav harite smelina. Hema dengju pe ideja, potrošno se odiklju ne save su i si ja vera su kjerike. Ta ročave su lele i reakcija, če namo deki pobori, agar agar, ama i tikni nikogaš. Znači sar bi ja sar ili na dikljama bizobrada. Hema mogim te dikljama bizobrada te nabla kjeri reakcija te kaso sar. Hema te sliminav. A ujedno, звонигим кој не саве мреја мала, лендар да и реакција лелим со никогаш на дикема, значи и визо брада. Верирам на мој коркури мана пенджара во им, со сема тотално гавер манеш. Свако сабале, отекнем ште на хари порано, ола свако сабале авена во зденама. И джанлим дека мораме тушта ван гледерте на мислина во камере, значи те средина обуќа, за да те ајла, после ленцар немам на мислива. Хем, Пуча жи реакција. Нешто, поживили. Tato!
Ne, ben de. Bu kibar şok kötü kız Hayır, kendim de kadar ama kötü. Hem tüm ülke dikeyim var, doğru? Doğru? Başlık, beş uçtu ki buldu da, sarı gel. Erke gel, beşe gel. Yek, dur. Su tadı. Su içe. Su. Karı mısın? Tabii ki tadı kan. Akate penge ya. Ama gel et olma da dikin balen hadi. Şey tadı burada. Prende te tu sigui. Hai pipì di tu. Pipì guarda. Ma di che e bala su Italia gar. Si che sa bale si ne. Le già con cosa si no sati. Si che manush che tu stava sa bale. Shujoi. E Oi, oi, oi. Çocuğun reaktı ya, bravo. Aç. Ama kafayı Continuate in camera, io gli ho queste cose un bar in librata. So. Diciamo? Just
Ok, ed è tutto, sono molto chiaro. So, parlo dal corcore, che rimo che nasce gatte, non c'è solo i video, con te le ho linkate di che ancora. E che da che rimo faccio YouTube, a Znaczy YouTube, so io ti ho YouTube. Posso te le si salvo, non c'è tutta la sua parlo, ma posso che rimo a cava? Sì, ti ho detto la parola. E visti noi, a che? Ме од овој видео сука керав, значи последно видео сука керав, ка керав, те објаснав саркерелапе, ка си кавто ми ге саркерелапе, ки саве чекуера, саве постапки треба да джат, значи ка си кавто ми ге саркерелапе. Значи, еке, кој си не со прагио гитара, и кулалија кај, и тија, Ой, правил тара, чак што више, наджанил дека куѓа Андрео Добром со куѓа по Хари, значи, са че вери нема, аке веќ кашуне на кана, хем кади хен Хари, дека цар дара гамали, ама изненади моли, на жена. Козом лила пе, таро видео. Рами зебей! На жена, дали да радили или изненади мо, ама... Козом лила пе, таро видео и... Рами зебей! Окей, значи... Миколали чай си не. Салкола со пишингер манге, со загрижењето ме новен састе, со рикле новен састе, хема... Могли така пишинен? Значи, искрена мовен, дали ча че веринген или на... Ако не, на... Алам, значи, ко трито дело, дали трито буде само мом така лафи од бајте добро. Откако куцо кандидатирин јапе за градоначалнико, морате дав пофал бе, те во керав акава. Значи, не одали приметингени попурани генерација или па воопшто секоја народо, секоја мануш, дека секоја кандидатири во сусине, секоја, значи, бири во сусине градоначалниковски. Англедер, значи, на сум сигурно дали постоенге или на без разлика, ама едино офтало од вас со чигапе, агар лайф, буд путија и клило вакер ја од вас умисинила, вакер ја од вас ола керена, тоа кера криво, па олада нешто кер ја лафи, нема врска, ама ови од овај со почвинга, ов тоа кера почвинга сакава, о народо на народ дали приметинген дека било со ово видеото, дали овка кера или без разлика некој јаве, ако коментира, буд пословодна и тале, вакерена пе мисле, коментири не на све и свашта, значи вакерена едноставно правдехари појавер, о мисле ленгерем вакерена ли? Нагледер дека дарандили, дали дарандили или на, нам га оника сте судинав, него на керена си не одова, на керела пе си не лафи. О Лестар, хари деклам, јавно не се букјате вакерален со стварно значи најсоске мануште дарал или на жена со керива лафи те вакере со родеа или со мисинеа или со мангеа промене тоа верувам дека долеа шете джангле него тике рамен тике рамен тике рамен околу со јари по джанде околу со јари ко поваре столице ола само те пенен пе джепа а мене катар те набунинаме сегашна не се ситуација со десинена пе ке пример тоа керав поправим ја нешто градоначалнико ко футбол негде око игралиште нешто пале роминге ко бараке веси мо лотар позорджи ко сари на дори оруми мо андилопе ко нешто пошука реча винге пало на женава козом време па ги лее роминге але некој кериге на женава со дикава буџе некој коментира па кера кава куцо кера кава чив камера ви серге дека камере да те чуе шел камере да те чуе ка пагеле од вас 100% ов лелен ка челен ки песке кере негде или на женава со значи Ја чорде ја пагекове. Амен кере ја лафи таро паги, ама ек најважно да бути таро бут најважна букја. О гјубреа да ва бистргаме. Од ова на поправи на лапе. Телоранка да веја тари шутка, ко срансво, без разка дали тари шутка, воопшто рома ко тар суавена. Одма починеате прилагодинето ко бут букја со итале странска, дали чисто чаке, дали опонашај. Керете на местине тура вету Авриал, одма кериба дури лафи промени најале, појма на Ермасоске, од ова леале одма и меда, сари не значи, хем починеа, те пази на сарте фрда пала джаво, па на дженаосо, мами лици, але одесно пали ки герма,
manje kada je beterta lodova. Znači, sar počisto kova mave ka staru tu policija, znači naj policija nešto te maru tu ili nađano, so na, kako im tu ki džepa. Odvaj svoj mol ofis, znači jak primjer svoj dengim tiknu nađano ko zom haliljenma, memo predlog. Sari ne, ne li kamere nađano svoj predlog ja denge, hajde mi damo predlog da. Kaj te le namestine na obukjate šaj tvrdingeli gjubra, pa gledi nešto, pa mako šim tu men mamaren nađano svoj policija, su skeđa naja mi nađari policija savi, kojen ko džepe, den kazne, keren kazne, me lično akirao me familijake da dar, ako i si mi familija da su fordena keren kazne, me mo predlog talo to parično kazna, a ja ni na eto ne se raspravi, ni na eto vedna pobare problemi a mari bi policije ili na džanama so, ka pazine sarine, veri nema deka kari hede ka saro ka počineno narodo te pazinen, soske, ako šaj, amen, ko sranstvo, a vaja hem promeni na amen, šaj sine te leda od ovo te kjera, samo deka na ne, na nela prvo ogradi, prvo na nela, o pobare manušana nene od ova pravo, znači na neamen panda dala pravila tele zadala za kojina, hem te še amen da te podobri na men koja vera bukja. Ske buđe nela kjer je na ke amenu Roma, mami si ne deka samo amenu Roma se ima savke soske, okola su je ko stranstvo, segde su je ko stranstvo, ja nene ima vlada morate priznaj nene kova, te potvrdi nene deka o Roma, na je samo savke, ja ko stranstvo kad ike deka okoraja o Marokancija, o Crncija, isto je tako, znači dola rekla ka zalelende, pa te pagen, pa te čoren, čukio na mende očoriba na nebud baro dova poko prvo tan, ama o lende de si, znači pijanice, o lendar da mangena, o lendar da melalena, džanava kozom, pale o mangi, pa lendar, še to kraftke ko stranstvo na nebud Roma su mangena, nego su i si strancija imo dolada, znači teki Belgija, Belgijancija hac, teki Germanija, Germancija hac, znači naje samo Roma, segde je od ova. Kera ja more nardo krivo, kriva si jam, ama do negde da nas jam krivo, džane sari kada siklove ako dava, hema čovjačke gja. To vam glim teo krav, znači, ako neka šaj pomožim gju me melafencar, ok, ako naštiv, odvaj. Ma gljuma kao vidio, znači stvarno te keravle, te vakerav me misle, šaj nekoj javerda kikljovo, te kerali so sarmande, te vakeril taro nešto, so misinela, so setinela, i odva mislimo deka ne je ništo lošo. Ča ne je deka ka podobrina, mare bukja, soske samo vakeraja mare misle, znači nika se je na koja ko problemi, a nika star ništo lošo na vakeraja, vakeraja so misinaja, kana tu men se ino manuša, дали ман или околи или филан мануше сарка применено дова, дали ка лене леко позитивно или дали ка окерен јаве, окей, до негде силе право, хајде мека промени нама по кова, па гердеш или на одола промена, одола шо же букја со требена тоа. Одова е мандар, овен са се сенклен, овен поздрави мена, динамо мастер джингал пи тумен гакаја касета, кога ја кај касета поздрав джи сари денде, ако не каз бистер гјам, извини не, а ја чуем тумен порога.